KNI, Ittunet aamma Tele-Post. Aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangipparput, mumereernermi Nagdlunguaq siulliulluni arsamik aallartitsissaaq. Muminnermi målinik pingasunik kinguaqqapput. Muminnermi GSS-ermiut eqqartorpaat muminnissaq sioqqullugu tunniussinerliornerit amerlavallaartut. Taavalu aamma iserteriakkat pimoorunneqarnerusariaqartut. Muminnissaq sioqqullugu Nagdlunguup målimiittua Lars Rasmussen assiilluaqattaartorujussuuvoq. Iserteriakkat taama amerlatigisut isersimasariaqaraluartut sungiusaasuata Andreas Lorentzen eqqartorpaa. Taavalu aamma saassussiffigineqarnermi assersuinermi taanna piareersimanerullugu nikorfanissaq aamma ujartorneqarpoq. Taavalu aamma saassussineq eqqarsaatigalugu GSS-ermiut unammineq sioqqullugulu eqqartorigaat Store Krydsiinik taaneqartartut taakku isumaqatigiissutigineqareersut pingasut iluatsipput. Kisianni tamatuma kingorna taakkua atoqqinneqaratik, tamanna uterfigineqartariaqartoq muminnermi eqqartorsimallugu Andreas Lorentzen missuiaavoq. Suu, tassa Nagdlunguaminngaanniit uanga Niels Jørgen Jensen sungiusaasuusoq aammalu arsartuusoq oqaloqatiginerani aamma muminnermi, naamik, team timeouternerminni muminnginnermi taanna eqqartugaat aamma angribi sivisooq saassussineq sivitsorlugu utaqqikatannaveersaarlutik pinissartik aammalu teqeqquiniittut Lloyd Vittakkut aammalu massakkut Oorissi teqeqquiniipput. Taakkua atorluarneruniarlugit aamma eqqartorsimavaat ilaatigullu aamma assersuinermi uku Niels Jørgenikkut allallu ikiutaalluarneruniarlutik. Lars Møllerip iserteriakkani iluatsinngeqqalaarpaa. Taamaammat målinik kiassutaasut sisamanngortissinnaallugit GSS maannakkut arsamik ingerlatsinialerpoq. Marco Geisler, Inuk Olsen. Aamma periarfissarsiorput GSS-ikkut. Tassa Nateq allarterneqaqqaalaarallassammat. Uani målmand toqaaginnapajaarlugu Marco Geisler isertitseriarami taamaattumik kissalluareersumut Lars Rasmussenimut tamanna annerusumik ajornartorsiutaanngilaq. Malik. Aamma målmand kiinerorlugu. Eqqoqqissaarpaa soorluuna qingaatigut. Kisianni isersimaannarniarpasippoq. Suu. Målmandi ilaasa kiinarortinneq sukasaatigisarpaat ilaasalu immaqa aamma qununernik. Kiinaata eqqaat tungaatigut måleriartunut qununarsiallassinnaasarluni kisianni takussavarput uani aamma iluaqutigisimagунarpaa Lars Rasmussen. Assorsuaq arsarluarpoq. Suu. Unamminerup taama naligiiffiutiginerani pissutaaqataasorujussuuvoq. Kjæsler Malik Andersenimut. Aammalu Marco Geisler. Ilami nangaasooriarneranni pingaarutilinnut iligiinnut pingaaruteqarluartumik Marco Geisler akisussaaffimmik tigusillattaavoq. Suu. Kisianni Nagdlunguup assersuisuisa GSS-ip periarfissarsiorniarnera maannamut akornusersorluaqattaarpaat. Tassa aamma Markukkut generationi tulliugamik. Taatsiaq Gorm Villadsen. Generationi tulliugamik ukua ukiorpassuarni aamma Miki Heilmannikkut, Nuka Heilmannikkut paanip iluani aqutsisuusarnerat aamma sulimi Mikikkut ukioqqortuurujussuunngillat kisianni tassunga killikkiartuaarusaarput massakkut taava Markukkut akisussaaffimmi tassani tigusinissamut takutitsisalereernikuupput. Aamma taarsiisussaqarluarput. Lars Rasmussen arsarluartuarsinnarpoq. Oris. Oris. Tupaallaatigiuatsiarunaramiuk taama inissaqartigilernini sillimaffigerpiannginnamiuk una isertitseriarnissamut taama annertutigisumik. Suu. Periarfissarsinissani. Målit nikingassutaasut sisamaannaapput suli minutsit 25 aammalu amigaataallutik. Tassani pissanganassaaq qanoq qisuariartoqassanersoq. Jørgen Wetterlein siumut arpatasseriakkani iluatsinnagu. Tassa Jørgen Wetterlein aamma muminnginnermi taamaattoq tunniuteriakkani iluatsinngilaa immaqa ajugaarusukkunik qaninnermut. Aap. Sukkasuumik saassussipallakkunik, taakkua chance aamma takkutissaqqaarmat. Titarneq okkillingaani kukkusoqarsimasoq dommeri naliliivoq. Taamaattumik Nagdlunguaq arsamik aallartissanngortinneqarluni. Nikingassutaasut pingasuunnanngortinnissaannut periarfissaqarlutik Nagdlunguaq saassussipput. Lars Møller, Jørgen Wetterlein, Lars Møllerimut aammalu naqqatigut måleriakkani iluatsinnagu Taatsiaq Gorm Villadsen aamma aallartikkiartuaarpasippoq. Suu. Unamminermi tamatigut isersimaqqaartinneqartarpoq. Iluatsitsivallaanngikkaangat paarlatsissamaata aamma piareersimalluarluni unamminermi siuliini takutitsisarpoq. Inuk. Suu. Højgaard. Tassa. Iligiit amerlanngillat taamatut målimiittuusunik marlunnik imminnut tapertariilluarsinnaasunik peqartut tamanna akuttusarpoq. GSS-ermiut ukua målimiittui marluk imminnut tapertariilluartarput Taatsiaq. Suu. Gorm Villadsen taavalu aamma Inuk Højgaard aatsaaginnarlu Malik Kleist Andersen isertitsimmat GSS-ermiut 16-eraarput. Tassa taakkua pingasuullutik aamma paarlagiaatingaatsiarnikuupput Isak Olsen aamma GSS-imiikkallarmat. Patrick Larsen isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Nagdlunguaq aqqaneq marloraartillugu. Malik Kleist Andersen. Uani unamminermi pingajussaa. Pingajussaat. Suli assersuineq Andreas Lorentzen-ip naammagisimaarpasippallaanngilaa. Suu. Assersuinermi piareersimaneqarsoqarnerusariaqartoq. Arsartuminut oqaluppoq. Malik Kleistikkut Marco Geislerikkut aamma 30-kkut sinnerlugit ukioqalereerpata generationi tullissaa ilaa qanormita inuit angitigissappat. Aap. Alliartuinnaavippat. Patrick Larsen arsap siulliuniuffiginerani niaqqumigut eqqorneqarami taanna nalaatsornikkut pivoq. Taamaattumillu aamma dommerininngaanniit kinguneqartinneqarani. Taamaattoq Nagdlunguaq arsamik aallartittussanngortinneqarpoq. Unammissuseq tulliit tassaapput Timersoqatigiiffik Nuuk aamma Norsaq HC. Knud Skifte kiinnamigut patinneqarami. Silataanut pivoq aammalu Knud Skifte aniartorpoq aammalu iseqqilluni Jørgen Vesterlein. Aarhusip arsaq akunngitsoornerani GSS-ikkut saassusseqqipput. Nuka Pilu Heilmann isersimaqqilerpoq. Isersimaleraangat aamma GSS-ip arsamik ingerlatsinera sukkatsiallattarpoq malunnartumik. Suu. Taatsiaq. Lundblad. Lundblad. Periarfissangaatsiarsuarmik pissarsigaluarpoq. Sukkavallaalaamik illuanut saaginnaavilluni måleriarnera immaqa målmandi qiviarluaqqaalaarsinnaagaluarpaa. Suu aamma tikissimaneqannginnami. Suu. Inortorneqartussaatut isikkoqarami unaani titarnerup killingata tikilivinnerani. GSS-ikkut Nuka Heilmann assersuisoq eqqoriarlugu isertitsivoq. Taamaasilluni målit nikingassutaasut ikinnerulaaraluarnikuusut GSS-ip siuaqqanera annertusiartuaarusaarpoq. Patrick Larsen isillualaavillugu isertitsivoq. Arpalersornissamut inissaqarluaraangami assut pissilluartarami. Aajuna 3 meter ungasialaaraluarlugu pissillualaavippoq. Illuatungaani Malik Kleist Andersen. Målit uniorlugit. Naluara uani Aqqaluk Sørensen aamma isertinneqaqqissanersoq imaluunniit målit nikingassutaasut taakku tatigineqaannassanersut aamma arsaarsinnaalluaramik ukua isersimatinneqartut. Suu aamma kinguaariit nikikkiartornerat iluatsissappat ukua inuusunnerusut siusissukkut akisussaaffimmi. Suu. Tigusinissamut piareersartinneqarnerat ingerlanneqartariaqarami. Massakkut maanngaanniit takusinnaasatsinni Noah Bjorn piareersarpoq immaqa silataani misiliitinneqarnissaa ilimanarsinnaavoq. Imaluunniit Kuutak stregimi aamma taarserlugu. Kuutak K. Olsen maanna aniartorpoq. Taarserlugulu Noah John Davidsen iserpoq. Inuk Olsen. Tunniuteriakkani iluatsingareeraa Nagdlunguaq. Periarfissarsiorpoq Patrick Larsen. Isertitsillugulu. Patrick Larsenip uani unamminermi isertitaasa sisamaat. Taamaasilluni målit nikingassutaasut sisamanngorput. GSS, Nuka Heilmann. Ulaniarnermini Jørgen Vetelanimit assersorneqarmat. Ateq allarterneqaleriallassaaq. Sukkasuumik Nuka måleriapallakkaluarpoq. Inuk Olsen. Inuk Olsen aamma ukiorpassuanngorpaa massakkut inersimasuni peqataasarluni, ukioqqortuujunngilaq. Tassa 1997-ernisaavoq 96-iunngikkuni eqqaamanerlulaarpara. Misiliigaluartoq Aarhus tigummineqaraluarluni. Kisianni ipeqajaaramiuk. Kisianni taamaattoq soorluuna taanna tiguneqarnera kinguneqartinneqassamaalersoq aamma Inuk Olsen Aarhusimut ingerlaannaq utoqqatserpoq. Una unamminerup siuliani dommerit immaqa apeqquserlaarnikuullutigit massakkut una siggarnera ajunngivissumik ukua maakariit siggarput. Lars Møller isertitsivoq. Målit nikingassutaasut taamaasillutik pingasuinnanngorput. Immikkut maluginiagassarujussuarnik dommerit siggarnerliunngillat, uanga maluginianngivippakka taakku. Tassa unamminermi tamakkua maluginngikkaanni imatut dommerit malugineqanngikkunik tassa isumaqaannartarpoq aamma siggarluarsimasut, uku apeqqusersorneqarpallaaratik siggarneri. Aamma soorunami nersualaagassaasarput taakkua siggartuusut. Aamma arsarneq sukkasarami ilaannikkut malinnaajuminaassinnaasarunarluni aamma immaqa ajortunik isiginninnissarput qaninnerupajaartarami. Suu. Taanna. Kisianni aamma tassa Hermann Møller ukiorpassuanngorpai dommeriusarluni. Suu. Ukiut 20 sinninnguatsiarpai dommeriusarnermini. Niels Jørgen Jensen isertitsivoq. Assersuisut piareeqqannginnamik taamaalluni. Målit nikingassutaasut taamaasillutik marluinnanngorput. Måli arfineq-pingasunngoraluaramik. Massakkut sukkaannaq marluinnanngorteriasaarpaat. Lars Ole Lyberth. Aamma Lars Rasmussen. Qassissaarnerpa annaassilluni. Peter Frederik Olsen. Isertitsivoq. Taamaasilluni måli nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Team timeout. GSS-iminngaanniit imaluunniit naa. Nateruna aallartinneqarniartoq. Nalunaaqutaq munitsillatsiarneqassasoq nalunaarutigineqarpoq. Aatsaannaq naammagittaalliutigineqalaarpoq soorlu Lars Ole måleriarniarnerani maanngaanniit ersinnginnami iluamik titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq iluaniinnersoq assersuisoq. Suu. Tassa aamma dommerini ila una. Nalilersugassat ilagisaramikku. Jørgen Veteran qanoq nalilisoqarnissaa immaqa naatsorsoreersimallugu aniartorluni aallareerpoq suli dommeri ussersunngitsoq minutsini marlunni anisinneqarluni. Unaana eqqaaleruttorlugu dommeri aamma nalilersugassaasarami marloriaammik periarfissiisoqarnersoq. Ila isertitseriarnissamut periarfissaq annertussusaatigut imaluunniit nalilerneqarsinnaavoq isertitseriarnissamut naammassimasoq. Suu. Maannakkullu Lars Ole Lyberth uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq GSS nitteneraartillugu. Pissanganarsiartorniarnerlutik ila. Suu, massakkut. Minutsit 14 amigaataapput målini nikingassutaasut marluk. GSS suaartulaaraluarlunilu unikaallattuussisaarami. Suu. Unammineq aallartimmallu taamaat 4-0-imik siuarnikuupput angutingajaavillutik. Tassalu muminnermi 13-eraaqqallutik Nagdlunguarmiut quleraartut. Niels Jørgen Jensen isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Massakkut Aqqalu Sandgreen. Aamma Lars Rasmussenip asserpaa. Massakkut Nagdlunguaq periarfissaqalerput unamminermi siullermeerlutik aallartinnerat eqqaassanngikkaanni naligiiffiusinnaanissaanik. Kunuuti. Aamma isertillugu. Aqqaluk Sørensenip pikisariaqaqqilernerluni atisani qaavatigut peerlugit. Lars Ole Lyberth. Sukkasuumik måleqqipallapput. Nagdlunguup uani minutsini tulliuttuni mianersuutigisinnaasaasa ilagivaat aap angupput, GSS siuaqqippoq. Kisianni taanna puullaaqissutiginaveersaarsinnaagunikku. Suu. Taanna isertitsipallakkusunnerup kinguneramik ilaannikkut iligiit ilai imminnut kukkuuttoorsinnaasarput. Takussavarput maannakkut imminnut taama qanitsiginertik qanoq atussaneraat. Suu. Sinaatungaaninngaanniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq Peter Frederik Olsen. Tassa Nagdlunguakkut isumaqatigiissutigisatik taakkua arsarneq sivisuumik saassussineq sivisuumik ingerlannissaa taanna attassinnaagunikku periarfissallu atorluarlugit massakkut periarfissaqarput unammineq naammassilluarnissaanik aammalu. Niels Jørgen Jensen isertitsivoq, unammisut naligeeqqilerput. Minutsit 11 sinnilaarlugit amigaataasut unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Teqeqquaninngaanniit GSS arsamik aallartitsissaaq. Soorluuna massakkut GSS-ikkut ulapippallaartooqqasut. Aamma minutsit kingulliit. Ukiut kingulliit ilaa målerpassuarnik siuaqqallutik ajugaarujussuartarnikuullutik pissutsit allanngornerat soorunami aamma malugissagamikku. Suu. Tassa una massakkut anisimasoq Miki Heilmann ukiorpassuarni aamma pingaaruteqarluinnartumik inissisimasartoq iligiinni. Taanna aamma taassuma pikkoriffigisorujussuusaramiuk taanna arsarneq aqullugu eqqissisimasumik kinguaqqagaluarunik massakkut Peter Frederik Olsen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Tassa Miki Heilmann massakkut oqaatigisinnaavara amigaataavoq taamatut eqqissisaasinnaanissaminnik aammalu arsarneq aquleqqinnissaanik. Kisianni taamaakkaluartoq. Straffertoqalernerani taarsiipput maannakkullu isertinneqarluni Suersarpum Nathanielsen. Lars Ole Lyberth isertitsivoq. Uani unamminermi tallimassaa isertitsilluni. Nagdlunguakkut minutsit 10 sekundillu 35 amigaataasut måli ataasiinnarmik kinguaqqapput GSS-ikkut ukiorpassuarni pissartaasarsimasunut. Årets Lennert. Målmand toqaaginnarlugu. Minutsit 10 sinnilaarlugit amigaataasut GSS målinik marlunnik siuaqqinnissaminut periarfissaqarluni maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Kuta K. Olsen isertitsivoq. Taanna malugivaat minutsimik ataatsimik minutsini marlunni anisaasortaqarnertik. Suu, tassa Nagdlunguakkut aamma ikinnerussuteqarnerminni sanimut sulerpianngitsooramik ikiorneqaratik imatut. Ukua teqeqquiniittut ilummut ikiutaalluartuuppata immaqa qeqqata tungaanut taamarsuaq ammarsimassanngikkaluarpoq. Kuutak ammartitaanerat annertugami aamma. Niels Jørgen Kunuutimut. Vitta. Jørgen Vetter. Veteran iluatsinngeqqalaarpaa, Inuk Højgaardip arsaq attoqillalaannguatsiarunaramiuk. Suu. Massakkut immaqa kinguarpallaannginnerminni Nagdlunguakkut timeoutimilluunniit aamma atuipallattariaqassagunarput, qasuersaappallalaarlutik aammalu eqqartoqqilaarlugit ukua isumaqatigiissutigisatik. Aammalu aamma qasulerneq alunniussimappat minutsi ataaseq qanersaartulaarneq aamma taanna iluaqutaasinnaalluni. Patrick Larsen. Arsartuit tamarmiuleqqipput. Peter Frederik. Inuk Højgaard. Periarfissarujussuaq. Inuk Højgaard annaappaa. Nuka Heilmann. Guutammooriakkani iluatsinnagu. Aamma ulapippallaartoorlutik uani GSS-ermiut. Suu. Periarfissaq utaqqilluarnerusimasinnaarpasikkaluarpaat. Målinik marlunnik siuaqqallutik. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit amigaataasut unamminermi piffissaliunneqarpoq naammassinissaanut. Nagdlunguakkut qanormita iliussappat uani saassussinermi. Una unammineq malinnaaffigalugu nuanniippoq. Assut. Angusaqattaapput. Patrick Larsen. Larsen. Isertitsillunilu. Patrick Larsen. Muminnissaq sioqqullugu isertitsinani mumereernermi tallimassaa isertitsivoq. Målimi kiassutaasoq ataasiinnaavoq. GSS uani unamminermi pointimik annaasaqassappat kikkut finalimut tangukkumaarnissaannut unammineq pissanganartorujussuarmik inisseriaannaavoq. Suu, suna tamaavia ammaqqissaaq. Massakkut una ajugaagunikku qulakkeerpajaaliivissagamikku unammineq kingulleq naligiinnerluunniit naammatsissagami aamma. Nateq allarterneqalaartussaarpasi imaluunniit naa eqqissisaalaartoruna dommeriusoq tigummisaanerit sakkortuallaannginnissaat eqqarsaatigalugu. Tassa aamma eqqaamassavarput Nuummiut. Taakkua massakkut 4 pointeqqagamik. Taakku una kamp unammineq tulliuttoq ajugaasinnaagunikku, GSS-ikkut assorujussuaq presseqalissapput. Uku aamma Patrick Larsen minutsini marlunni anisitaasinnaarpasikkaluarpoq uani Nuka Heilmann appakaatereersoq uani tigumminiinnaramiuk. Suu. Sanimut. Pisseqatigiinnarlugulu. GSS-ikkut. Minutsit arfineq-marluinnaapput, unammineq pissanganartorujussuarmik inissisimavoq. Nuka Heilmann, Marco Geisler. Lars Rasmussen, qassissaani pinerpoq uani. Suu. Unamminermi assiilluarpoq. Uani Nagdlunguakkut malinnaanerani peqqutaaqataarujussuarpoq Lars Rasmussen aamma taanna nersugassarujussuuvoq. Aamma uani unamminermi qasseriarlugu nersualaarnerparput. Aap. Kisianni aamma Nagdlunguup assersuisuisa uani unamminermi målmandertik ikiorluarpaat. Suu, aap. GSS-ermiut imatut periarfissarujussuarnik pissarsitinnaveersaarneqarput. Suu, taanna aaqqippasikkamikkit ila taamatut assersuinertik. Aallarteqqaaramik taamatut assersuilluartiginngikkaluaramik kisianni massakkut Nagdlunguakkut periarfissarsiorput aammalu GSS-ikkut arsaq tigoqqippaat. Minutsit tallimat sekundillu. 39 amigaataasut team timeout GSS-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Andreas. Aqqalu Nuka anivoq, Aqqalu iserpoq. Taava Marco qeqqanut, Inuk bakkimut. Uanga. Sorleq. Illit bakkimut. Aqqalu iserpunga. Aqqalu iserami. Taava, hej, aftale eqqaamallugu. Tamatigut måleriarniartariaqanngilagut, aftale. Naammassisinnaavagut ajorpat ingerlateqqillugu. Massakkut sukkavallaarujussuarmik. Måleriartarpugut, periarfissat ujartunngilagut. Taamaammat pisariaqarpoq massakkut eqqarsalaarluta. Ila, temposkifteqarnerusinnaavugut, sukkassusaa sukkassuseriinnarpoq, nalunngilarput sukkanerujussuutta. Fintileraangassi, tunuaninngaanniit akersuuvoq, finterlugu sukkanerussaaq. Tassa saassussinermi taanna utaqqikatannaveersaarnissaq GSS-ermiut eqqartorpaat una assersuineq annerusumik eqqaaneqanngilaq uani team timeouternermi. Taanna maannakkut inissisimanertik allannguallatsillunga Aqqaluk Sørensen isertillugu maannakkut minutsit kingulliit tallimat sekundillu sekunderpassuunngitsullu. Kiserngooruttut GSS-ermiut arsaq maannakkut ingerlatseqqilerput. Aqqaluk Sørensen isertinneqaqqeersoq Nuka Heilmanni anisinneqarallarluni. Taanna qanormita aamma allannguutaatigissava Aqqaluk Sørensen isertinneqaqqinnera. Inuk Olsen. Målini nikingassutaasut marlunngortillugit aammalu tunniuteriagartik iluatsinnagu. Tassa pingaaruteqarami ila målit nikingassutaasut marluupput. Isertitsipallakkusunnerup kinguneranik ulapilersoornaveersaarnissaq. Unamminerup taamaassinerani pingaaruteqartarami. Suu. Oorassi uani piareersimarpasippallaanngitsoq tuneriarneqarmat. Arsamik annaasaqarnermut pisariaqanngitsutut taaneqarsinnaasumik Nagdlunguarmiut arsamik annaasaqarput, teqeqquaninngaanniit GSS arsamik aallartitsissaaq. Uani amigaataalaartarnermi aamma sassartoqarnissaa taamatut sukkasuumik måleriarpasilerlutik ingerlasut allaa. Arsaq qassit kilometer i tiimersornerpoq. Sakkortungaatsiartorsuarmik Aqqaluk Sørensen isertitsimmat GSS målinik pingasunik siuarsimalerpoq. Kisianni suli angumerineqarsinnaavoq minutsit sisamat iluanni målit pingasut kukkunaveersaaqqissaaraanni isertitsivigineqarnaveersaaraannilu. Kisianni taamaattoq Inuk Højgaard unamminermi siuliini aamma isertinneqaraangami taamatut sunniuteqarnissami periarfissinneqaraangami atorluassaqattaarpoq. Suu. Tassa Nagdlunguakkut Nuummiunerugamik aamma taannarpiaq uteqqikkiartuaaruttorlutik aamma ulapippallaarnerit imatut oqaatigisariaqarpoq massakkut imminnut ajorsartikkiartuaarput. Una allani GSS-ikkut imatut saassussitiginngillat ajugaasnissaa qulakkeerlugu tassami. Neriuppunga paasinartut oqaatsikka. Kisianni aamma ila apeqqutaaqataasarami ukiup ingerlanerani iligiinnut allanut unammisassaqarsimanissaq. Suut Nuup illoqarfiani GSS Nuullu ukioq manna pissanganartunik imminnut unammisaqattaarput. Corona killilersuinera pissutigalugu Nagdlunguaq ukiut marlupajaat klubbinut allanut unammisassaqarnikuunngilaq. Taanna unamminivimmik misiliisimaneq apeqqutaangaatsiartarami GM sioqqullugu taamatut misiliisimanissaq. Suu. Målit nikingassutaasut sisamanngorput minutsit pingasuujunnaartut. Kisianni uani unammineq qanorluunniit inerneqaraluarpat Nagdlunguarmiut pissangatitseqataalluarput uani unamminermi. Aammalu. Målimiittuallu. Suu. Lars Rasmussen una unammineq naammassisinnaavaa nuannersumik eqqaamasassaqarluni. Patrick Larsen. Arsaq isikkamik attorneqarpoq. Nagdlunguarmiut isikkamik attoqqaarsimagaat dommeri naligiinnguatsiarpoq. Suu. Tassa assersuisoq eqqoriarlugu assaatigut taliatigut isigaanut tukkami. Aqqaluk Sørensen. Assorujussuaq isernera aamma malunnaataavoq allannguinera taanna. Naligiiffiukannersumi massakkut isereerneraniit nikingassut ataasiinnaagaluartoq marluk missaani massakkut nikingassutaasut tallimaapput. Taamaasilluni tassa GSS-ip ukioq manna aamma finalimut angunnissaminut periarfissarissaartorujussuanngorluni una unammineq. Suu. Naammassisussanngorpaa. Patrick Larsen appakaatigialluinnaqqissaarpoq. Ja. Inuk Højgaard uani unammersuarnermi aamma arsarluaqattaaqisoq aamma naammassiartornermi aamma assigassani taakkua assillattaalernikuuai. Maannakkut målimiittuminnik Nagdlunguarmiut taarsiipput, Suersarpum Nathanielsen isersimatinneqarpoq. Aqqaluk Sørensenilu isertitseqqippoq. Tassa naligiikkiartuaaleraluaramik, unammiartut allat neriuuteqarlualeraluarsimassapput tassa ajorsarsimasuuppata GSS-ikkut. Imaluunniit pointimik annaasaqarsimasuuppata. Suu. Naligiinnerluunniit pissanganartumik inissinnermik piuneqartussaagaluarami. Inuk Højgaard qaamigut eqqorneqarpoq, kisianni annerusumik annersimannginnami isersimaannarpoq. Saamimminik. Lars Ole Lyberth. Uani unamminermi arfinilissaa isertitsimmat GSS 28-raarpoq. Tassa naammassilluarpaat una unammineq GSS-ikkut unammineq naligiiffiulinngujuuleraluartoq. Taamaattumik nuannaarutissaqarluarput aamma finale qanilliartuaaramikku. Imminnut qujaffigereeriarpata uani unamminermi arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqassaaq. Minutsit tallimaannanngornissaat tikillugu una unammineq pissanganartorujussuarmik inissisimavoq. Suu. Nuanneqaaq una unammineq. Tassa. Aamma GSS-ermiut arsaartaateqataaffigivaat Lars Rasmussenip uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarnera. Unamminerup taama pissanganartigineranut pissutaaqataagami. Inersimasunik kiimmeqataaqqaataa. Suu. Tassa unammineq tulliuttoq piareersarfigineqalerpoq, unammiussussat tulliit tassa Nuuk aamma Norsaq HC taakku piareeriarpata Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. KNI, Ittunet aamma Tele-Post aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.